Yeah, oh yeah. Ezonya uyapasa nje esikolweni. Tata mna Sofuna ugrade bani nyana? Grade 4. Hayi, utitshala uyeza kule family. Hayi, madoda. Nyana, Yanam. jonga yiya phaa evenkileni. Ufuna uzoba unike izinto ezintle nedrink. Uzilibala ne? Baleka. Eso mntakwethu, uphuma phi na? Ye, mntakwethu. Yabona, undibona ndifika nje ngoku. Bendiyolanda lo mhlekazi. Into ngona. Robert man. Oh, so boys. Awe, awe, awe. Mntakwethu bensabuzile man. Yintoni le? Yabona lo mhlekazi lo nguye ozodibaniswa avele dabi nezinyanya zakhe. Uga, uga. Mntakwethu ndicinga uba wathi wavule daba zombulala nje. Ewe, ndatsho akathi ndiyovela daba ndizombulala ngohlobo wena ufuna ngalo. Kodwa mbona lo mhlekazi lo uzosenzela wonke umsebenzi esiwudingayo. Ehe. So mntakwethu uzomema avule dabi apha. Utsho umdlise ityhefu njosweleke ne? Ndibona mntakwethu ndiyavuya ukubona uba inkosi eyisukile ngoemehlweni. Ndiyalibona eli qhinga lam. Oh, boys, inombe kakuhle manje shosho. Mntakwethu. Sho, eyi bezikhipha. So Reza akekho namhlanje. Ndizamile umfowunela, ifowuni yakhe isepalini, so imalunga nantoni le? Nanku umntu ozosixelela ibe ngantoni yonke le nto. Ndiyaba mna ndixela loo nto kodwa zasiplana ubulala ingakho bizela phaa kwakho. Plana ndibulala njani? Udlisa ityhefu. So uzokwenza ntoni ngale nto? Ayikho enye indlela, fana ndibona ubhilekazi azame undiqinisa. So ucinga ukuxelela malunga nalaa nto? There's only one way to find out. Majida bawubhilekazi mna. Tongola, Tongola, Tongola. Qonqonqo. Molweni nobhilekazi. Funa ntoni apha avuyile? Bendithi ndayibeka yacaca uba andifuni kwanto ezophinda indidibanise nawe. Ndayazi wayibeka yacaca kodwa wangandixakele uncedo lakho. Oh, uZolisa ufuna ukukubulala ngoba wabulala abazali bakhe. Ufuna ndikuncede kuloo nto? Yima, uyazi njani yonke loo nto? Hey, khumbula, ndisisangoma. Ndibona yonke into, ndibona nabani na noba uphi. Ndiyaxolisa uba ndingumameli xa wandilumkisa uba ndingababulala abazali bakaZolisa. Kodwa ndandifuna umvisa ubuhlungu. Khumbula loo nto nyana wam wasondezela ezandleni zentshaba zikaZolisa. Uqabile. Nomsebenzi omninzi ekufuneka ndiwenze. Ndiyayazi loo nto ndayenzayo. Kodwa ndandifuna umvisa ubuhlungu uZolisa. Kulaa nto uba andijoyinise kulaa mkhuba wokubamba inkunzi kwiimoto. Kwiqiqi yena sezenza ilungisa apha ekuhlaleni. Phuma. Ndiyacela Bhilekazi. Cela uncede. Phuma. I think it's perfect. Hola. Shosho. Yeah. Hola. Mntakwethu. Mntakwethu. Mone mali undizi. Yeah. Zofika Mntakwethu. Ndinombuzo. Wavule dabi, uplana umtyisa njani ityhefu? Ngoba mna nawe siyamazi uba asosituxa. Ndithetha ukuthini? Ndithetha ukuthi mntakwethu uavule dabi ngeke avele athathe ukutya okunetyhefu ngaphandle kwesikoko. Ulibele nakuba wena nanizona ntshaba zathi zankulu. Nyanisile. Nanazi zintshaba. Ezinkulu kakhulu futhi. But ngethamsanqa asikho isidingo soba ndimnike ukutya. Emntakwethu, if Avuledaba awuzumnika ukutya okunetyhefu ukuze umbulale, uzombulala ngantoni? Unovele Dabi sendimaze iminyaka emininzi gqithi. Ubani nobani khona phaa mncinci khona, kwaye nayo Avele Dabi khona phaa mncinci khona. Emntakwethu, khawutsho, mncinci phi ke? Etywaleni, irhaqo kutsho. Emntakwethu, khawundiphinde nombuzo uyi-one. If Avule Dabi uza namanye amachanda akhe, uzomisa njani? Hayi ke mntakwethu, ithi loo nto nabani othe weza naye kuzonyanzeleka uba afe naye, ngoba ndisukwazi kaloku veske ndinike yena qha utywala, kwaye nanganesikoko. Hayi, kuyevakala mntakwethu. Hayi, buya, ndizokunceda, but ndifuna undithembisa into eyi-one. Ndiyakuthembisa. Uba awuzuphinde ungandimameli xa ndithetha, kwaye awuzuphinde ungene phakathi kwam nezinyanya zam. Ndiyakuthembisa. Thokozani bogogo, nina bomkhulu, oBhele, oLanga, oKhuboni, nani boDlamini, oZizi, oJamakasijadu. Nanku umntwana wenu avuyile. Cela nimvikele, nimkhusele. Eyi, eyi, eyi. Oh, dokotela. Cha uright? Sticks nyhani. Ndiya. Hlumelo, izizwe ubungayi esikolweni kuba uvana amaphara kwatsha nentsangu. Hayi, ndiyazi umntwana. Oh, hluko manje uyangixelela uba phambana ndithi. Bayaphambana. Uthetha njani wena? Oh, ndingifuna uthetha ndimazise ngale nto. Jonga mina wam, ndiyaxeleka into yabo. But ke ngoku cela ngixele thetha. Ah, usaphe dibanisa apha ngoku. Ubona ntoni Bhekani? Ndibona ingozi, ndibona ukufa. Abantu bakufa ngoku, yim? Uyalibona leli thambo leli? Lilo eli lindibonisa ingozi, lindibonisa ukufa. Kodwa ndizokunceda. Atha Elias, uzohlamba ngalo endlini. Thatha nalelinye uzohlamba ngalo emlanjeni. So ke ngoku Uzokhusela kuyo yonke into uZolisa ayizamayo. Nepoison? Nditshilo uba uzokhusela kuyo yonke into. Okanye usandithembi? Uxolo Bhilekazi. So long baby, nobe phinde ndikubone nini? Hey, Avile, owambe, owambe, owambe. Sophinde sithethe ngale into. Tongola. Ethongweni lam, ethongweni lam, Cela nikhusele. ethongweni lam, Ingangeni imela. Ingangeni ethongweni lam, kwanto ebulalayo ingangeni. ethongweni lam, ethongweni lam. Undilawule.